Eskola Ensinu Báziku Filiál Taur Matan Ruak Dili, daudaun ne'e menus manorin. Tan ne'e sala de aula ida tenke enxe ho estudante 60 resin. Eskola Ensinu Báziku Filiál Taur Matan Ruak iha aldeia Initasun, suku Lahane Osidental, Dili, daudaun ne'e menus manorin, tan ne'e sala de aula ida tenke enxe ho estudante 60 resin. Kona-ba fasilidade eskola, meza no kadeira kondisaun di'ak, maske iha sorin seluk, kondisaun hariis-fatin ladún estavel. Aleinde ne'e, manorin husi eskola ne'e, Elsa Fátima Auxiliadora husu ba governu atu harii moru iha eskola atu asegura situasaun iha eskola ne'e. Ha'u-nia observasaun ba ami-nia eskola ne'e, di'ak, kadeira mós kompletu, sala de aula mós kompletu di'ak. Mas só ami ezije de'it ba husi governu, halo moru ba ami-nia eskola ne'e de'it tanba iha ne'e la iha penjaga eskola la iha. Ne'e mak ami-nia profesór sira to'o mai maka ami foin dasa liur sira-ne'e, ami halo limpeza iha liur ne'e. Pois ema às vezes mai estraga be sintina, odamatan be tebetebes ne'e, ema tama hosi janela, hodi mai foti sasán iha ami-nia sala laran ne'e. Eskola ne'e iha manorin na'in-ualu, kompostu husi feto haat no mane haat, inklui mós diretór eskola nian. Entretantu, sala de aula hamutuk neen, maibé daudaun ne'e uza de'it haat, sala rua seluk la uza tanba la iha manorin. Ba prosesu aprendizajen, dadeer hahú husi tuku 8 no remata iha tuku 12, aula loraik hahú husi tuku 1 no remata iha tuku 5. Manorin husu eskola ne'e apela ba governu atu rekruta tan manorin ba eskola refere, hodi ajuda mós manorin sira ne'ebé idade avansadu ona. Liuliu ba Estadu, atu tau iha ne'e edukasaun, ba edukasaun tenke tau matan ba profesór sira, profesór ne'ebé idade ona, labele mai, i profesór ne'ebé ne'e mate tiha ona, la iha ema ida to'o agora la iha para troka. Ne'ebé husu Estadu, rekruta ema nia oan sira be la iha servisu, joven sira ne'ebé akaba ona lisensiatura ba profesores ne'e bele mai troka fali ami, bele mai ajuda ami. Inan-aman sira sempre hein no akompaña sira-nia oan bainhira iha aula laran. Tanba la iha seguransa ba eskola, inan-aman sira tenke kuidadu sira-nia oan to'o oras eskola remata. Iha oras intervalu, estudante sira halimar, konversa no sosa hahán husi vendedór sira. Reportajen Cidália de Araújo, Televizaun Timor Post.